ومن فرج عن مسلم كربة من كرب الدنيا. Милла валахь а, дуьнен чохь шен бусалба веши, йиши, цуьнга цхьа сингаттам, бала беанчу хенахь, цуьнан тӀера и сингаттам, бала дӀабаккха, хӀокхо бахьанаш лелийна. Я дӀабоккхийла цо иза, я байбойла цо иза, я ведда лелийла иза, нийяте хьаьжна ду иза, цуьнга и бала дӀаайбан, цуьнан улле ваьлларг милла валахь, АллахӀ Дала кхана догӀучу къематан денахь боккхачу баланах кӀелхьарвоккхур ма ву иза. Тахана вайн далуш долу хӀумаш ду уьш, Делан Элчан весеташ ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха: والله في حاجة العبد ما كان العبد في حاجة أخيه. Оцу кеппара, Делан Элчан къамелаш ду-кх вай хьадуьйцуш. АллахӀ Дела оцу шен лайна хьашт кхочуш деш ма ву хьуна, нагахь санна иза ша санна болу кхечара хьашт кхочуш деш и валахь. Нагахь санна хьо нехан гӀуллакх чекхдаккха, нехан гӀуллакхе хьажа хьо араваьллехь, АллахӀ Дела хьан гӀуллакх чекхдоккхуш ву.